Küyoktölön uota tiyelik nehiлектеригер саңа модульне катянедер үлаға кирелер. Үйе бір ұлығығар бұйылғысылға бәхес модульне қочуылнай мейік нехлегер үлаға кирді. Бұл үйрілатыр әңге Татьяна Потапова сұрытты. Модульне котельне өрүлә гарыллыгытыгар нәһилек олохтаахтара ылжыттары рыла халажыннан кымыһынан аяк тутан кырсын, концерттан салютутан өрүләре макталлара муңура соғын кырдырдылар. Олох жаак коммунальный хайста садалтата 2 сылга 5 саңа котельне үлага келлер буланнары толан. Өрө тетимин түһәрбәккә бардагана улуу себи 12 нәһилегер саңа котельнедер үлага кирен тысырыгар олоро условия билде тупсоден терилтүрәһеттере әтелләр. Мы со своей стороны тоже очень радуемся, потому что мы увеличиваем свое потребителей, которые будут подключаться к нашим котельным. Это наши доходы. Мәйіктәғі олық жағық коммунальный қайсыва коллектива үлелерін көрдірудінен құру кенекі көң асылжалар. Ол күрдік 2 егер олықтағы мастар Тимируха Иван Алексеев сатыбыллақ салайытынан, сыңа котельне түргін тұтуынематынан олықтағы коммунальный қайсы өләхеттерін күйінен тұтылдан кирді. Кене халая коллектива бұл бияқамия енекі көң әхеджар. Урукка кетенега улахан эмя организация юски болактыгына бәлеге тура таллар эте билген бу кетенеге тон хага кетенега үчедик үлелектер дигән мен ото эренәмен. Республика ординан тын электригер олдырыр условияны тупсарарга көрүлләр 1 миллион мейк нәлеген баалыга Михаил Хатчагаев кини титиси димигер чаханы яллары колбагынга туттарга буланныр. Келесилге бу кетенеге саңа типотарасын таттырамыт бу күн көйледен чечилден төлбеләкпет ололоктортун онны кулбонорготун бәйләрин магаһалан бу күнгеттен этелдер бу кетенеге киягаттынла аны механа проттон септәүле бардагана бу кетенеге кулбоноргот жомут үрүлө 2 дүгүсү үрүгәдән беге эрен ханыбыт. Олоктактар саңа кетенне үлага киягаттан жерлер билле сылыйдылар ден өрә үлләстәлләр. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үйә бүлү.